Amboge sai. Amboge sai. Amboge sai. Me yi le me sogal me sogal kobo bi ngene bi pulasi ni hop nsaa ni hop banyambe. Bi len me nkobol bé me nkoble bé ngim ngene pulasi le ni ngwélés hiki kel munu hop wés. Lelaa ba nkal ni ni hop nsaa ni hop banyambe le il faut il faut battre le fer lorsqu'il est encore chaud. Donc là, on bat le fer lorsqu'il est encore chaud. On bat le fer lorsqu'il est encore chaud. Donc lelaa ba nkal ngene i ni hop nsaa ni hop banyambe. Donc ñwala me ba me nkede nkwel nu me nkaa bé lelaa ba nkal ngene i ni hop nsaa. Me hoñol le hala a nka kel bo hala a nka kel sôñ baa len le me bat bé munu i Facebook le di kal me lelaa ba kii ba nsébél mbay ni hop Pulasi. Ngéda man Basaa a nkal le a yé ke mbay, kii yé mbay ni hop Pulasi? Kii yé village? Kii yé village ni hop Nsaa ni hop Banyambe? Bon, hala a nka kel sôñ baa len le me bat la, ndi mut nye ki nye a bi ti bé me, a bi kal bé me kii bibuk bi bi nkobla. Hala a ñéba le ni ni ngwélél bibuk hiki ngéda munu hop wés, di ni yi bé kii bi nkobla. Jon len me gwé ngôñ le me toñol me toñol mam ma. Le ngéda man ngéda man nsaa a nkal le a yé ke mbai, me yé ke mbai. Bon, i mbai a yé kal lelaa kii yé mbai i? Ni hop Pulasi, i mbai a yé ki terre de nos ancêtres, tole terre des ancêtres, terre des ancêtres. Donc hala man Afrika a nkal le ki a yé ke mbai. Bon, i yé ba ni kobol le ki a yé ke village, me yé ke mbai, je m'en vais au village. Ce n'est pas ça. Donc, donc, donc hala bé mbai a ta bé village. Mbai ni hop Pulasi a yé le ki terre des ancêtres. Donc hala nsômbôl kal ni hop Pulasi le ki me yé ke mbai, u nkal le ki je m'en vais à la terre de mes ancêtres. Bon. Ndi mbai i nla ki ba village, eh? Village i nla ki ba mbai. Ngwal ma me nkit nkwel unu i nok ni yo kii. Ndi mbai a nkobla ni hop i Pulasi le ki terre de mer, terre des ancêtres. Ni le, kii yé village? Village a ta bé mbai. Tolaki village ni la ba mbai bôt bape. Nye village a yé homa le ki a yé ngim isi le mandap ma nson ma ta bé. Kama nga ma ba nsébél ngim isi le ki village. Wee isi hi mandap ma nson ma ta bé. Ki yé ndap nson ni ni pulasi ndap nson wee société. Ndap nson. Donc, donc i village mandap ma nson ma ta bé. I lelaa bôt ba niñ i i village. Ba gwé ndék bibôlô bi baa tole baa ba mboñ bo le kii ba je, ba nsal ba nsal isi, ba nsal isi. Kaw agriculture, hein, ba ba nlop. La pêche. Donc, i gwom bi gwo bi baa gwon bôt ngandak ba niñ tole ba nke ba nke Django. To ba nke nsômbi, c'est-à-dire ils vont à la chasse. Donc bôt ba niñ ni kii village, ils vivent kii ba nsal nson, ba nlop, ba nke nsômbi, tole ba mbada le ramassage, ba nke kot. Donc hala nyen bôt ba mboñ la bôt ba niñ i village. Donc isi isi yé le kii le bôt ba niñ ndik kii ni agriculture, pêche, ramassage. Ni chasse yon ma nsébél le village. Puisque i village mandap ma nson ma nkéñ ma ta bé, hala bi industrie bi ta bé. Et i village nga mut a nsal, bôt ba nsal bé inyu ke i nuñul, ba nsal inyu le kii ba je, inyu libum jap ni bo ni mbai yap. Donc nga mut a nsal i mbai, i nga mut a nsal plutôt nga mut a nsal i village a le ki matam matan ma nson wé ma ta bé le ki ba a nuñul, a le ki bo ba je nye ni mbai i bôt. Ndi nano i ville, kii lelaa man Basaa a nsébél ville ni hop ni hop wé ni hop nsaa? A nkal le tison, tison. Inyule tison a yé arabe buk. Tison a yé arabe buk, buk donc ba arabe buk ba bol ba ti tison donc a yé contraction. A yé contraction ki nti ni nson. Ti wee ki donner, donner, ti wee donner. Nson wee bôlô, le, le travail, le travail. Donc i ville a yé a yé le ki homa ba nti nson, i ville a yé ki homa bôlô bi yé, homa ya les mandap ma nson ma yé, hala bi industrie bi yé. Yom a nkal le tison, a nti nson. Or i mbai, mbai i village plutôt, or i village, i village, i village, nson i ta bé le mut a nti we. Kii mut a nsal inyu yé. Donc i village nson i ta bé le mut a nti we nson, le mandap ma nson ma ta bé. Kii ma nsal ndik le kii a je ni ndap yé bôt. No? Ndi i i tison, hawa i ville, ba nti we nson, mandap ma nson ma yé. Bi industrie bi yé, bi société bi yé. Voilà. Donc ha, tison hala a yé ki a yé hanga a yé si ba sôgôl sôgôl ba bon ba ngog lituba. Bon, ni la ka ya bon ba ba balumba. Voilà. Donc nano donc hala a yé hanga ha, hala a yé la me la ka bé hala a yé nsi ba sôgôl sôgôl ba bon ba ngog lituba bon ba ngog lituba ni bon ba balumba. Donc nano donc yak bo mba yap donc hala hala mba hala mba yap ndi nda lon kala mba yap i village donc non bala man bala man dokoti bala man dokoti abak bo i abak ayine di ayine di ya ka kena no yuga borbe indokoti la ayine di an ka bile je m'en vais au village donc an kala mais ke mbai mais ke siba sogol sogol mais ke ndokoti leki donc mba ni polasa ni leki terre des ancêtres, terre des ancêtres. Oh, village ayeki aya omaleki nsoni tabe. Donc na leka le village ayeki ayingi nson. Puisque ville nya ayeki nti nson. Donc man ti wen nson ayeki mandap man son ma ye i ville. Donc village la kala ayeki ayini ngi nson. Yo le nson tabe yo le murantuwa. Yo le i village bôt ba nsal nde le kii hiki mut a nsal le a je nye ni ndap yé bôt. Dina mbaye ki mbaye mdumbok yak yongi yak yongi i village ye ki ye ki kona mahol i bol i bol la ba tsebe le tison ndi ye ye village ye village nyu ki nyu le la bôt ba niñ diga ma ka ke ndumbok me nka bele me ke village me nka le ki me ye ke isi ba sogol sogol me ke mbay dini pulasi me nka le ki je m'en vais à la terre de mes ancêtres, terre de mes ancêtres. John nka le ki mbay ni hop pulasi a le terre de terre des ancêtres, terre des ancêtres. Village ni hop unsa ale ngi nson ngi nson ki me kala be ma bodre ma nkwel le ngwale me nkil nkwel ni me ntong le be ngene me nkop le be ngene pulasi ni hop nsa. On va le faire lorsqu'il est encore chaud. Le la banka ngene ni hop nsa ni hop banyambe ayele banka le jambri le puha wa Yak wa boñ laa puhe jo. Jam li li puhe we, yak wa puhe jo. Jam li li puhe we, yak wa puhe jo. Donc hala man nkal ni ngén i, ni hop nsaa. A mbok e saay. A mbok e saay. A mbok e saay.